Balaw sing clearing operations dareng telco partners kaya duangan Ingangeles City Traffic Development Office o ACTDO kaya tiking Balibago Walking Street bang tanggalan lareng awsa na spaghetti wires ang makaapekto king kaayusan at kaligtasan ning lugar. Kapag nasaning operasyon na mabawas lareng makabitin na kabli amalyaring magdulot a peligro king publiko. Kabang pepasantingan niya mo naman ning overall appearance ning metong kareng mani mo ng tourism at business districts ning Angeles City. Agpang king LGU party ning mas pepasik na nga na urban improvement at cable management program king syudad lalam ning administrasyon ng Mayor Carmelo John Lazatin II. Palaos na lamang makipag-ugnayan rang ahensya ning syudad kareng miyayaliwang telco o telecommunication companies banga siguradong masalese at sistematiko ing pamagpatupad ning decluttering initiatives king miyayaliwang party ning Angeles City. Ako po Patricia Mamangon para king News Force Pampanga Balitang Tuto, King Balen Susuyo.